Итӏанэ езыхьэри езыгъэджэжахэм, щӏэныгъэ къыбгъэдэзылъхьэжахэм мис ар зыхащӏэн хуэдэу къыбгъэдалъхьэт. Мес Абу Абдуррахьман Ас-Сулами жерикӏи ар а Къурӏэным теухуауэ нэхъ къыхэщыжхэм щыщ Къурӏэным и еджэкӏэм сытым теухуауэ. Абы иригъэджэжа гуэрым къыжиӏэжурэ Атӏа ибн Ас-Саиб Къурӏэным дригъэджа иужькӏэ къыджиӏэт абы занщӏэу. И еджэкӏэ сытхэм дригъэса иужькӏэ уэ жиӏэт Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэм щыщ зэбгъэпэща иджы. Дэ Къурӏэныр Аллахьым и щӏэныгъэм щыщ ар. Аллахьым и щӏэныгъэм щыщ зэбгъэпэща ар къэпщтази, мис ар зыхэщӏэ жиӏэт, абы щыщ зэрыпхэлъри, уэ нэхъыфӏ иджысту щыӏэн хуей мыбэлэрыгъ дяпэкӏэ къыжриӏэт. Мис абдей занщӏэу цӏыхур зогупсысыж, нэгъуэщӏу йогупсыс а Къурӏэнми, а щӏэныгъэм икӏи. Нэгъуэщӏ зыгуэру аятхэм, хьэдисхэм хущыт гуэр ялъэгъуамэ, ткӏийуэ и пӏэ ирагъэтӏысхьэжу щыта. Мес уеблэмэ я бын дыдэ езыхэм, езыхэм къалъхужа. Ауэ щхьа къэмынэу къемызэгъ гуэр жаӏамэ, къемызэгъыу защӏамэ, и пӏэ ирагъэтӏысхьэжу щыта. Мес Абдуллах ибн Умар и къуэм теухуауэ сыт къэхъуауэ щыта, ара зыщӏыпӏэ дей къыщыхэхуа. Цӏыхубзым мэжджытым сыгъакӏуэ, абы нэмэз щысщӏыну сыхуейщ жиӏэу щытмэ, пэвмыубыд ар, жери жиӏауэ щыта, жиӏауэ щыӏэ хьэдис, ара? Пэвмыубыд. Арати, и къуэр щысти, Ибн Умар и къуэр щысти, пэдбудынущ, жиӏа, дгъэкӏуэну, дгъэкӏуэну. Арати, ар къыпхуидэн, Абдуллах. А къызэхихащ и къуэм ар. Дгъэкӏуэну, дгъэкӏуэнукъым, пэдубыдынущ, жиӏа. Ауэ ар къызэхихатэр Цӏыхубзхэм-тӏэ япэ ит цӏыхубзхэр щыӏэжкъым, журэ цӏыхухъухэм яхэзэрыхьыну, е сэ сщӏэрэ я зыхуэпэкӏэкӏэ тэмэм е нэгъуэщӏым, мис абы щхьа дгъэкӏуэнукъым, ар жери мис арат къызэхихыр. Ауэ и жыӏэкӏэр хъуакъым. Апхуэдэу жыпӏэ хъурэ? Хьэдисыр къаӏуэтэжауэ, хьэуэ, сэ мыуэду сщӏыну жыпӏэу, пэублэ гуэри хуумыщӏу мынэгъуэщӏу, ар тэмэм. Арати, ӏей дыдэу къешхыдауэ щыта, уеблэмэ, Къемыпсэлъэжу абы иужькӏэ къепсэлъэжауэ щытакъым. Сэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, жысӏэу зыгуэр бжесӏэу, жыуэ, уэ дауэ зэрыпщӏыр, жери. Нэгъуэщӏ хъыбар куэди щыӏэ абы ехьэлӏауэ. Мыдкӏэ Умар радиаллаху анхум и зэманым къэхъуа зыгуэр зы хъыбар. Къэбисэ жерикӏи щӏалэ. Абы нэгъуэщӏ и гъусэу хьэж дыкӏуэну гъуэгу дытехьат. Гъуэгу дытетым пщэдджыжьым нэмэзыр тщӏа иужькӏэ а шы дызытес махъшэ дызытес сытхэр дутӏыпщти, гъэхъуакӏуэкӏ. Дэри тӏэкӏу зыдгъэпсэхут, зытплъыхьт. Мис ауэдэ зы махуэ гуэрым дыкъыдэкӏауэ дыдэту щӏыпӏэкӏэ бжэн зыгуэр къыкъуэжа. Ар ихьрам ит. Ихьрам иту щакӏуэ хъунукъым дэ ара? А къомыр зэрамыгъэзахуэу мо къыкъуэжам занщӏэу идзри мо и гъусэ. А ядз хабзэр, лӏо и цӏэр абы? А? Е шабзэ, е? А? Бжьы ара? Бжы. Нтӏэ, къэфщӏар ӏэ зисы. Бжы хьэмэ бжьы. Идзри къиукӏа мо бжэным. Иужькӏэ зыкъащӏэжа, къаукӏа иужькӏэ ар зэрымыхъунур. Ящӏэнур ящӏэтэкъыми, гухьэри Умар радиаллаху анху еупщӏа. Умар щыст. Мыдкӏи зылӏ къыбгъэдэскӏ. Къыбгъэдэсыр хэт? Абдуррахьман ибн Ауф. А упщӏэр абы щратым, Умар занщӏэу жэуап къримыту, Абдуррахьман дежкӏэ зигъазэри ечэнджэщащ. Армыращ. Абыи къыжриӏэжащ зыгуэр. Азимэ лӏым зыкъыхуигъазэри къеупщӏа. Хуейуэ букӏа, жиӏа, хьэмэрэ ущыуауэ букӏа? Къурӏэным къокӏуэ ар хуейуэ зыукӏа сыт жиӏэу мис ауэдэу хэтщ ар. Арати лӏым сыхуейуэ зыдзащ, жиӏа, сукӏын сыхуеякъым, жиӏа. А? Сыхуейуэ зыдзащ, жиӏа, укӏын ӏуэху зесхуэкъым. Арати, Умар радиаллаху анху уэ зэхэбгъэува, жиӏа. Хуеинымрэ а щыуагъэмрэ зэгъусэ пщӏа. Сытымикӏи мэл букӏыжыну, жиӏа, а пщӏам теухуауэ мэл боукӏыжри, сэдэкъэуэ боугуэш, жиӏа, мэлым и фэри тӏэщ абы зыгуэр къыхэзыщӏыкӏын гуэрым ибот, жиӏа. Ар жэуапу къарита. Къыӏукӏыжа, къыӏукӏыжа иужькӏэ мы Къэбисэр моуэ абы зыхуей, Къэбисэм зыхуегъазэ мо лӏым. Уэ жиӏа хьэжым ущыӏэ. Хьэжыр Алыхьым и шаӏирэхэм щыщ. Алыхьым игъэлъэпӏа ӏуэху. Уэ а игъэлъэпӏам уебэкъуа. Абы пщӏэ лей хуэщӏын хуей. Мо Умар радиаллаху анхуми ущеупщӏам щыгъуэ езым занщӏэу къыбжиӏэм еупщӏащ, жиӏа и гъусэ. Тӏэкӏу шэч къихьыжа. Аращи, сэ бжесӏэным къедаӏуэ, жиӏа. Мэлти, нэгъуэщӏти, абыхэм ухэмыту, уи махъшэр укӏ, жиӏа. Махъшэр укӏи гуэш, жиӏа. Ар нэхъыфӏ хъуну, нэхъ псапэ хъуну, мо гуэныхьым нэхъ укъелынущ, жиӏа. Арати, махъшэр иукӏауэ. Умари, Абдуррахьман ибн Ауфи псалъэри къигъанэри, мо щӏалэжь цӏыкӏум жиӏэр япэ иригъэщри, махъшэр иукӏа. Арати, Умар зэхихыжа. Умар зэхихыжа. Умар зэхихыжа. Къриджахэм моитӏур, дэ вгъакӏуэт жери. Къриджэри, мо мис а зи махъшэр зыукӏа и чыр трикъута. Уэ жиӏа хьэрэм ущыӏэу, ихьрам уиту, мыуэду жиӏа, гуэныхьи къэпхьауэ жиӏа, абы иужькӏэ жиӏа унафэ ящӏа щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэпха жэуапым уебэкъуауэ жиӏа, сыт узыхуейр жиӏауэ. Мыдрейр и гъусэр Къэбисэми зыхуигъазэри абыи зыщытришащӏэм, абы зыщӏригъэтӏыфта. Нтӏэ, сэ жиӏа Алыхьым укъыслъэӏэсыну сщӏэрэ хьэрэм ищӏауэ щытмэ, ар сэ хьэлэл пхуэсщӏым, жиӏа. Псом хуэмыдэжу мыбдежым дей дыщыӏэу. Арати, къэувыӏа. Умар тӏэ зыгуэр жепӏэмэ, къэувыӏэ занщӏэу уаз зыхэлъ гуэр. Ауэ къыжриӏа зыгуэр. А удын къытридзэну нэхъ ӏейуэ зы удын нэгъуэщӏ гуэр къытридза псалъэкӏэ. Уэ жиӏа Къэбисэ, ущӏалэщ, жиӏа. Псэлъэкӏи бощӏэ, жиӏа. Ауэ жиӏа, щӏалэм жиӏа, хьэл дахэу бгъу хэлъу жиӏа, зы хьэл ӏей хэлъынкӏэ хъунщ жиӏа. Мис а хьэл ӏейм адрей бгъури игъэкӏуэдыжынкӏэ хъунущ жиӏа. Абы ихьынкӏэ хъун, а хьэл ӏейм теунэхъуэжынкӏэ хъун цӏыхур. Аращи, и щӏалэгъуэм, и делагъэм хуэсакъ жери къиутӏыпщыжащ. Сытми ар къыщӏэтхьащ а хъыбарым. Щӏэтхьар а хьэдисым, аятым пщӏэ хуэщӏын зэрыхуейра щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдэкӏам, мис къызэпкърихри, къызэпкърахыр къратыжа, нэгъуэщӏ зыгуэр ирахьэжьа. И пӏэ ирагъэтӏысхьэжу щытащ жытӏа абыхэм щыщ, абы щыщу иджыри икӏи зы щапхъэ. Зейд ибн Саухан жери икӏи ар бегъымбарым алейхи салату уассалам и зэманым щыӏа, динри къищта, ауэ илъагъуфауэ щытаӏым алейхи салату уассалам. Мис ар гъэзэуэт гуэрым хэту и ӏэр фӏэкӏуэдауэ щыта, и ӏэр паудауэ щыта, и ӏэ сэмэгур. Сытмикӏи мэджлис гуэрым хэсу зыгуэрхэр яжриӏэжу, хьэдис гуэрхэр яжриӏэжу, абдеж зы губгъуэрыс гуэр кърихьэлӏа, бедуин гуэр. Кърихьэлӏа къедаӏуэ, къедаӏуэщ мобы и псэлъэкӏэми, итӏанэ къэпсэлъащ абы губгъуэрыс. Мы уи жыпӏэжхэр жиӏа, ӏейуэ сигу ирохь жиӏа. ӏейуэ си гум щӏохьэ жиӏа мы жыпӏэжхэр. Ауэ мы уи ӏэм шэчышхуэ къызегъэхь жиӏа. Яни мы жыпӏэмрэ мы уи ӏэмрэ тӏэкӏу зэзэгъкъым жиӏат. Дауэт къригъэкӏыр? Сэ зыгуэр къэптыгъуу уи ӏэр паупщӏауэ хуэдэу къысщохъу, жери. Цӏыхур щыдыгъуам дей сыт хуэдэ ӏэра паупщӏыр, жери къеупщӏа. ӏэ ижьыра хьэмэ сэмэгура, жери. Уей, сымыщӏэ жиӏа, сыт хуэдэрами икӏи. Ауэ зыгуэр зэрыпаупщӏыр сощӏэ. Сытра паупщӏыр? А? Ижьра паупщӏыр? Дэ абы пэмытыжыр схуэдэт? Сэмэгурат. Аращ жиӏа, пэжщ Алыхьым жиӏа. Сыт жиӏа? Жиӏа бедуин а губгъуэрысхэр хащӏыкӏым зыри диным жери. Къурӏэным итщ ар. Мис ар абы къыхуеджауэ щыта аятым и пӏэ иригъэтӏысхьэж. Ауэ и ӏэ ижьри пымытыжуи къыдощтэри, тэмэмт абы ищӏар. И ӏэ ижьри паудыфынкӏэ хъунутэкъэ пау, жыпӏэ щыӏэу. ӏэмал имыӏэу зыгуэр къэбдыгъун хуейуэра уи ӏэ ижьыр пфӏэкӏуэдын щхьэкӏэ. Нэгъуэщӏ щапхъэ Абу Убейд къыбгъэдэкӏауэ. Абу Убейд хьэдис бзэщӏэныгъэлӏу щытащ дэ. Абы деж зыгуэр къакӏуэри къеупщӏат. Модэ псалъэр дауэ къикӏыр жери икӏи. Рабабэ жери псалъэ гуэр. А псалъэм жиӏам мис модэ мыхьэнэ иӏэу къокӏуэ. Жери икӏи абы и дэлилу усэ гуэр къыхуихьа. Усэр-тӏэ дэлил хуохъу ауэдэ. Хьэуэ, аракъым сэ сызыхуейр жиӏа мыдрейм. Нтӏэ модэ мыхьэнэ иӏэу къокӏуэ жери аргуэру зы усэ гуэр къыхуихьа. Аракъым жиӏа сызыхуейр сэ. Нтӏэ мыра хъун сызыхуейр жери икӏи моуэ шыӏэ гуэр хэлъу зыгуэр къыжриӏа. Арати, нтӏэ, нтӏэ, мис ара сызыхуейр жиӏа мыдрейм. Джэгуну къэкӏуауэрат мо. Нтӏэ джэгуну, и щхьэ тригъэуну, мор игъэбэмпӏэну тӏэкӏу къэкӏуауэрат. Дэнэ жиӏа укъыздикӏар? Басрэ сыкъикӏа жиӏа, Басрэ. Сыт укъызэрыкӏуар жиӏа? Лъэсу укъэкӏуа хьэмэ зыгуэрым укъиша? Зыгуэрым сыкъиша. Дапщэ ептар? Дирхьэмиплӏ естащ жиӏа. Тӏэкӏур къеӏыхыж жиӏа. Сыт щхьэ? Зыри къримышэкӏыу жиӏа, ахъшэ пӏиха. Ани уэ зыри уриӏысым журат. Уэ зыри уриӏысым. Мыхьэнэ зыри уиӏэ. Зыри къримышэкӏыу мынэгъуэщӏу ахъшэ пӏихащ жиӏа. Мис абдей дэ зыкъригъэщӏэжат. Я гъэсэкӏэхэм щыщт, мис Аль-Хьэсэн и псэлъэкӏэ гъэщӏэгъуэн. Зыгуэр къыпхуэпсэлъа, модэ зыгуэр къыпхужиӏащ, жаӏэу къыщыжраӏэжым лӏо ищӏауэ щытатэр. Игъэхьэзыр зыгуэр икӏи дэ зы фалъэ из ӏэфӏыкӏэ хуригъэхьауэ щыта а къыхуэпсэлъам. Мыр уи псапэ дыдей къебгъэхьам. Дэ дэ уи пщӏэ дымыгъэкӏуэдын щхьэ къыпхуэтхьащ, жери хуригъэхьыжауэ щыта. Ауэ ӏэфӏыкӏэт абы илъыр. ӏэфӏыкӏэ илът, ауэ абы сыт къыхригъэхыну зыхуейр? Абы дэ уаз, уаз защӏэу зыхэлъырат абы хуригъэхьа.